Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ kdrêč 12 êlan 38 truh êlan 42. Hlăk anăn, mâo đa đa phung khua čih hră leh anăn phung Pharisi lač kơ Yêsu snei: Ơ Khua Pô Mtô, hmei čiăng dlăng ih ngă sa mta klei bi knăl yuôm bhăn. Ñu wĭt lač: Ênuk phung jhat ƀai leh anăn tlĕ piu anei akâo klei knhal yuôm bhăn, ƀiădah diñu amâo srăng mâo klei knhal yuôm bhăn mkăn ôh, knŏng klei yuôm bhăn pô ba asăp Aê Diê Yônas. Djŏ snăn, si Yônas dôk leh hlăm tian kan prŏng tlâo hruê tlâo mlam, msĕ snăn mơh Anak Mnuih srăng dôk ti gŭ lăn tlâo hruê tlâo mlam. Hlăm hruê phat kđi, phung ƀuôn sang Niniwơ srăng kgŭ mbĭt hŏng phung ênuk anei, leh anăn srăng phat kđi diñu. Kyuadah mphŭn dô, phung mnuih ƀuôn sang anăn kmhal leh kơ klei soh hlăk hmư̆ klei Yônas mtô. Snăn nĕ anei, mâo sa čô prŏng hĭn kơ Yônas. Hlăm hruê phat kđi, mtao mniê mơ̆ng thŭng srăng kgŭ mbĭt hŏng phung ênuk anei, leh anăn mniê anăn srăng mplĕ kđi kơ diñu. Kyuadah mphŭn dô, ñu hriê mơ̆ng knhal lăn ala čiăng hmư̆ klei knhâo mtao Salômôn. Leh anăn nĕ anei, mâo sa čô prŏng hĭn kơ mtao Salômôn.